nang kada mengikuti prinsip ketauhidan, nang kada setia terhadap Al-Quran dan As-Sunnah, nang kada umpat manhajnya para sahabat, mereka nang salah. Masih kawat takurihing? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wassalatu wassalamu wal barakatu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina wa rasulina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa man istanna bisunnatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Faqala Rabbuna tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Keluarga sabarataan rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Kayak apa habar pian sabarataan? Julak ya di kandangan sehat aja kah? Julak. Sebeh kita kai pina babungas banar. Malam ini malam Jumat tanggal 18 Zulhijjah 1444 Hijriyah. Insyaallah kita sabarataan hendak ba'astilah mengambil beberapa faedah dari sebuah pembahasan kaji uah. Napa judul malam ini kak? Hanya karenanya kita bersama kaji uah tibarana itu saking tawadhu'nya sidin. Wan pinanya masih tasarbu wan sapi samalam.
keluarga sabarataan terkhusus para tutuhak kami nang sangat ulun mulia akan karena Ar-Rahman. Siapapun kita, sebagai hamba-hamba Allah dan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti dan pasti senantiasa berharap agar ia memperoleh sebahagian dari karunia terindah di hari akhir nanti yang langsung dianugerahkan oleh Allah Rabbil Izzati wal Jalalah. Anugerah yang dimaksud nang apa? Jawabannya ada di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim, bersumber dari sahabat yang mulia Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah. Rasul kita tercinta sallallahu alaihi wasallam bersabda, sab'atun. Nah, apa terjemahnya teh? Sab'ah tadi. Tujuh nang apa? Golongan. Baik, sampai di sini dulu. Kira-kira apa sesambungannya? Pun julak dadok. Tolong sambungakan enggak? Bahasa terjemahnya jaka ada 7 golongan. Pun yang akan mendapatkan naungan Allah. Terus pada suatu hari nang kadada lagi naungan selain naungannya. Sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Ada 7 golongan, tentunya para hamba Allah dan budiman, yang akan mendapatkan naungan Allah pastinya pada suatu hari yang tidak ada lagi naungan selain hanya naungannya. Salah satunya warajulani, 2 orang hamba Allah, tahabba fillahi, kedua-duanya saling mencintai karena Allah, berkumpul kedua-duanya karena Allah, wan bapisah gin karena Allah. Kata kunci di sini mahabbah. Tak unggut julak yadi nagar mahabbah. Cinta. Kadede. Rasa numikanya Sampai di sini hulu, keluarga sabarataan, sudah baisi juakah kita sabarataan rasa cinta nang kaya ini? Saling mencintai bujur-bujur karena Allah. Dan cinta yang semisal inilah yang akan kekal hingga negeri akhirat. Bersama-sama karena Allah,
Sabab mengapa? Saling mencintai karena Allah. Bila kada nang kaya ini taburahai pacangan. Kada kawal lawas. Paling satu tumat tabulangkir dah persaudaraan nang itu. Nang ini nang kita harapakan benar bujur-bujur wujud dalam diri-diri kita sabarataan tanpa kecuali. Nah, keluarga sabarataan hanya karenanya kita bersama. Wajib kita wujudkan kebersamaan hanya karena Allah Dzul Jalali wal Ikram, dengan berpondasikan beberapa perkara berikut ini. Ada beberapa perkara yang harus kita pelajari. Kalau gak sabarataan, malam ini pian siaplah sampai jam 9:30. Nang tulus jawabannya nah, siap kada? Ayanda sebeh kami nah, siap aja kah? Hahayaan sidin menyahuti dilematis. Kita ringkas kada apa-apalah. Kalau kada saruan imbah ni, mun ada bahabar. Kalau kesabarataan, sebelum pian catat, sebelum kita bahas dan pelajari bersama, ulun batakun. Mungkin kada ada indahnya kebersamaan, lamun di dalam hati-hati kita sabarataan kada ada penetapan akan tauhidnya Ar-Rahman. Mungkin kada? Kada mungkin. Makanya salah lawasnya, nangarannya ahlu tauhid, dengan yang selain mereka singalihan hendak berkumpul, singalihan hendak bekerja sama dalam berbagai proyek kebaikan. Sababnya nangapa? Karena kada baisi pondasi hati nang sama bangaran nangapa? At-tauhid. Jangan takajud lamun melihat berbagai macam fakta di dunia nyata ahlu tauhid dan yang selain mereka berat untuk bersama. Sabab kebersamaan di antara kita sabarataan nangini hulu sabab utamanya, bahkan nangini nang paling utama. Bila kita maningau suah maniring, ada orang nang mengaku ahlu tauhid ternyata kawa bahasa samaan, maaf ujar bahasa pahuluan, samwak saliur sarantang saruntung bersama nang bukan ahli tauhid. Tuh kemungkinannya dua aja, nang batauhid kian melemah ketauhidannya, atau nang kada batauhid menjadi ahlu tauhid hingga kawa bahasa samaan. Selama ahlu tauhid istiqamah di atas ketauhidannya, dan yang tidak bertauhid kekeh dengan prinsipnya nang kada batauhid, ingat salah lawasnya kada mungkin kau bersama. Salah lawasnya ialah, dan ini modal paling utama untuk menanamkan prinsip-prinsip kebersamaan hanya karena Allah Ta'ala nang keberikutnya.
pungkalanya tuh nang ini hulu. Oleh karena itulah segenap utusan Allah tabaraka wa ta'ala, tatkala mereka awal-awal diutus oleh Allah Rabb alam semesta, seruan mereka sama tiada berbeda. Allah Ta'ala nyatakan, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibut taghut. Surah nang apa? An-Nahl ayat pilihan ganda. A 14, B 36, C ayat 500, D salah sabarataan. Nang mana yuk jawabannya? Ayat berapa teh? Maaf, jadi kaganangan pun ayahanda tercinta rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Nang biasanya lamun kita hendak mengkonfirmasi ayat berapa di surah nang apa sidin nang rancak benar memberikan jawaban. Ayanda Haji Hamsan nang sangat kita cintai karena Allah. Mudah-mudahan sidin mendapatkan limpah rahmat dan cinta Allah nang berlimpah di alam barzakh sidin. Amin. Ya mujibas sa'ilan. Surah apa tadi? Ayat baik, ayat 36. Dan sungguh kami telah mengutus seorang utusan ke setiap umat, di mana setiap utusan yang diutus oleh Allah Ta'ala menyerukan seruan yang sama, an ya'budullaha, sembahlah oleh kalian sabarataan hanya dan hanya Allah Ta'ala, wajtanibut taghut, dan tinggalkan, jauhi oleh kalian segala sesuatu yang diibadai selain Allah. Ini pungkala kebersamaan yang paling utama. Sebelum menanamkan prinsip-prinsip kebersamaan yang keberikutnya, maka nang ini nang diprioritaskan. Mentauhidkan Allah dengan sebening-beningnya tauhid. Bila nang ini haja kada ba'a Quran, panang lain-lainnya tuh singalihan. Bang Musa, bujur kada? Mangini hulu. Kalau kesabarataan yang sangat ulun mulia akan. Baik, kita teruskan insyaallah. Yang kedua, hanya karenanya kita bersama. Sebabnya mengapa? Kita memegang teguh prinsip mempersembahkan hanya kepada Allah Ta'ala sikap sami'na wa ata'na. Bila prinsip nang ini kadada di dalam diri ngalih hendak bersama itu. Ialah Allah Ta'ala menyatakan di surah, ulun sebutkan ayatnya 103 surah nang apa yuk? Allah Ta'ala berfirman,
wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. A. Al-Baqarah. B. An-Nas. C. Ali Imran. D. Bujur sabarataan. Surah nang mana? Nang mana teh? Ali Imran. Baik, ayat berapa teh? Baik. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Pada awal ayat nang ini Allah Ta'ala menyampaikan satu perintah dan satu larangan. Ada perintah? Iya. Ada larangan? Bujur. Nah, apa perintah Allah Ta'ala di sini? Berpegang teguhlah, bersatu padulah, beriktisam. Bersatu padu itu kada mungkin lamun kita kada berpegang teguh pada perintah Allah di awal ayat nang ini. Sekali lagi ulun ulangi, kada mungkin kawa bepingkut pisit berpegang teguh wan perkara nang mana nang hak lamun kita kada kalau keseberataan bersatu padu pada perintah Allah Ta'ala di awal ayat nang ini. Gasan bahasa samaan ma'amalakan. Kita ulangi. Firman Allah, apa perintah Allah tadi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Nah, apa terjemahnya teh? Om Sofian? Iya. Kalian sekalian pada tali agama Allah. Berpegang teguh pada tali agama Allah itu nama ulah kita kau bersatu padu hanya karena Allah. Bila nang dipikuti lah apalagi pingkut pisit bukan tali agama Allah, kada mungkin kawa bahasa samaan. Kada mungkin kawa hendak baakuran. Nang ada tu napa? Bahualan. Bakalahian, kada baakuran. Maka bujur-bujur kita fokus dulu pada perintah Allah Ta'ala. Nah gini. Berpegang teguhlah kalian semua pada tali agama Allah. Ini sabab apa nih? Bersatu padunya umat ini di atas al-haqq. Ringkasnya dari beberapa penafsiran para ulama mufassirun yang dimaksud dengan tali agama Allah Ta'ala di sini adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Yang kedua pahami dengan pemahaman para ulama ahlus sunnah wal jamaah. Namun ada yang menafsirkan tali agama Allah yang dimaksud ay bidinillahi ta'ala, agama Allah tabaraka wa ta'ala, maka maksudnya al-Islam yang dibangun di atas Al-Quran dan As-Sunnah, di mana Al-Quran dan As-Sunnah wajib dipahami dengan mengikuti pemahaman para ulama ahli sunnati wal jamaah. Kalian, kita sabarataan wajib bapingkut pisit terhadap tali agama Allah nangini, nang kaya ini. Tolong dipahami oleh kita sabarataan. Keluarga ulun, nang ulun mulia akan
kada cukup hanya baucap wan mengaku kami kembali pada Al-Quran dan As-Sunnah. Sebab faktanya berbagai macam firqah nang ada gin mengaku jua, menyatakan jua kami maumpati Al-Quran wan As-Sunnah, tapi kenapa tetap kada berakuran? Firqah A menyatakan kami pengikut Al-Quran dan As-Sunnah. Firqah B baucap kami gin umpat Al-Quran wan As-Sunnah. Firqah C, D dan seterusnya mengklaim kami adalah para pengikut setia Al-Quran dan As-Sunnah. Tapi kenapa tetap berpecah belah centang perenang? Kira-kira apa sebabnya? Sebab kada mengikuti prinsip wajibnya memahami Al-Quran dan As-Sunnah dengan mengikuti hanya pemahaman para ulama salafin as-salih. Istilah orang Banua, jangan indamus. Indamusti piragah bisa memahami Al-Quran wan As-Sunnah. Hati-hati benar lah, khususnya para pemuda yang aktif benar di dunia galuh maya. Dapat ayat wani menjelaskan sakahandaknya, hadang hulu tafsir yang disampaikan itu penafsiran siapa? Dapat hadis menjelaskan berbagai faidah hadis tersebut tanpa melihat bagaimana para ulama salafin as-salih memahami hadis yang dimaksud. Tolong, kada cukup hanya mengaku-ngaku umpat Al-Quran wan As-Sunnah, tapi pemahamannya sakahandak kita. Kada boleh naka itu. Bila kayak itu kada pacangan kawa bersama karenanya. Itu banyak bukti sudah. Firqah Khawarij mengaku kada mereka pengikut Al-Quran dan As-Sunnah, mengaku benar. Bahkan beberapa waktu kita sempat berdialog dengan mereka yang berpemahaman yang kayak ini, yang sebahagian mereka sudah mesantren di Nusa Kambangan. Paham maksudnya? Ditewak eteteh, ditangkap ke polisi. Sudah ada sebahagiannya. Itulah kita Bapak Panderan langsung berhadapan. Belum pernah Bapanderan langsung hafalan ayat wan hadisnya Masya Allah. Cuma pemahamannya menyimpang. Tetap ingat, anti pemerintah nang sah, hobinya napa? Hendak memberontak. Katujunya nangapa? Katujunya kayak apa? Katunya kaum Khawarij. Padahal mengaku pengikut Al-Quran dan As-Sunnah. Yang lain-lainnya lah, termasuk di Banua kita nang batamat salat ampihan bapuasa itu gin mengaku jua kami tetap umpat Al-Quran dan As-Sunnah, tapi ampihan puasaan. Kada salat lagi itu ulun langsung nang melihat menyaksikan bahkan Bapak Panderan nang ampun diri. Ada julak ya dia di kampung daerah Pahuluan tuh. Pas saat itu orang qomat di masjid.
qad qamatis salatu qad qamatis salah. Komentar Sidin nih tuh, mati salahnya sholat tuh, mati salah Jasidin. Bahasa qad qamatis salatu qad qamatis salah. Han kayak itu bahasa nang tuha teh. Bahkan bapasan singkatnya mun aku kayak meninggal ya kada usah dikubur. Larutakan di batang banyu jasad hilang saurang kaina. Meninggal sudah orangnya, la'anahullah. Dipadahi kada maasi, dipandiri tatap karas pun Sidin. Sampai meninggal tuh anti sholat, anti puasa sudah. Ada nang kayak itu. Lah, klaimnya apa? Kami tetap mengikuti Al-Quran dan As-Sunnah. Kenapa nak kayak ini? Ternyata di antara penyebab paling utama para pengikut Al-Quran dan As-Sunnah berpecah belah karena tidak memahami Al-Quran dan As-Sunnah mengikuti pemahaman para ulama salafin as-salih. Pian sampaikan ayatnya, jelasakan sesuai dengan pemahaman para sahabat. Kada kayak itu Jersidin. Jadi guru kami kayak ini. Dan Paguran Sidin itu orang Banjar ternyata. Kira pian tahu kampung Sidin itu. Masih di Banjar. Supaya kada ngambang lah di Kuin. Abdullah Terang Bahari. Sebeh, ayah ndak, pian masih ingat lah. Abdullah Terang tuh Bahari. Paguruannya. Tamat beribadah dah. Baik, satu perintah. Larangan Allah wala tafarraqu, dan janganlah kalian berpecah belah. Ringkasnya, kada mungkin kawan menghindari larangan Allah dan janganlah kalian berpecah belah lamun kita kada bapingkut pisit terhadap tali agama Allah. Al-Quran dan As-Sunnah dengan mengikuti pemahaman para ulama salafin as-salih, para sahabat, para tabi'un dan atba'ut tabi'in. Bila kada tali agama Allah nang kaya ini nang dipingkuti nang ada tetap perpecah belahan. Baik. Apa yang wajib kita umpati dari para sahabat Nabi para sahabat Nabi radhiyallahu anhum? Apa ya? Ingat pemahaman mereka. Itu yang wajib kita ikuti dari mereka. Di dalam muqaddimah kitab Naqdul Mantiq, di situ ada penjelasan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahmatullahi alaih terkait dengan firman Allah Ta'ala. Pian ingatakan ni surah apa, ayat berapa? Wa man yushaqiq ar-rasula wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Surah apa? An-Nisa. Baik, ayat berapa? 115. An-Nisa ayat 115. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, dan siapa saja yang menentang, yang memusuhi ar-rasul ay Muhammadan sallallahu alaihi wasallam setelah jelas datang hidayah petunjuk kepadanya, dapat ilmunya hudah,
tahu hadisnya sudah tetap menolak, kancang menantang, kadahakun maumpati ajaran Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, lain kadaba ilmu ini terjadi setelah ilmu sampai kepadanya, ini terjadi setelah hujah ditegakkan di hadapannya, tetap menolak. Kadahakun maumpati. Satu, kelanjutan ayat, wa yattabi' ghaira sabilil mu'minina, dan ia pun mengikuti selain jalannya al-mu'minin. Manhum, siapa mereka al-mu'minin yang dimaksudkan pada ayat ini? Syekhul Islam rahimahullah menyatakan mereka adalah para sahabat Nabi radhiyallahu anhum wa raddu'an. Kenapa? Ujar Sidin rahimahullah, sabab ketika turun ayat nang ini kadada orang-orang nang beriman kepada Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain para sahabat. Bujur kada? Kadada lagi kisah kita. Nang ada adalah generasinya para sahabat nang termulia. Jadi Allah Ta'ala kadang mencukupkan pada ayat ini, barang siapa yang menentang, yang memusuhi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah jelas datang petunjuk kepadanya, titik kada. Allah menambahi, wa yattabi' ghaira sabilil mu'minina, dan ia mengikuti selain jalannya orang-orang yang beriman. Ia mengikuti selain jalannya para sahabat. Isya kah sudah? Belum. Baik. Nang jadi tatakunan di sini, nang wajib diumpati dari para sahabat. Nang lamun kada diumpati, kita dimurkai oleh Allah Ta'ala. Nang apanya nang wajib kita umpati dari para sahabat itu nang apa? Para sahabat kada membawa ayat-ayat nang hanyar kada da. Para sahabat kada soba ulah hadis-hadis nang saraba hanyar kada da. Nang wajib diumpati para sahabat sebuting tadi al-fahmu, pemahaman mereka di dalam memahami ayat-ayat Allah dan hadis demi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, siapa haja nang maulah wal ke Allah Ta'ala dengan melakukan dua perkara nang ini. Nang pertama, nang apa? Menentang Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah ia mendapatkan petunjuk, tetap memusuhi. Nang kedua, kadahakun maumpati cara beragamanya para sahabat. Maka di dunia Allah nyatakan nuwallihi ma tawalla, kami biarkan ia terombang-ambing bersama kesesatan nang dihakuninya seorang. Cara bahasa kita orang Banua nang apa? Tamaha. Bagi siapa saja yang melanggar dua perkara tadi, maka Allah Ta'ala akan menimpakan kepadanya dua keadaan di kehidupan dua alam. Di dunia Allah nyatakan nuwallihi ma tawalla, tamaha imbahnya diberi ilmu, tetap jua kancang hati karas sikap memusuhi Rasul sallallahu alaihi wasallam dan menolak untuk bermanhaj
dengan manhajnya para sahabat dalam berislam. Kami biarkan ia terombang-ambing bersama kesesatan yang memang itu menjadi pilihannya seorang. Itu di dunia. Hidup tuh kada karuan tampuh, bingung, ragu, kada pisit, kada mantap, hahayaan, kayak itu keadaan. Makanya hinggap sana, hinggap sini. Umpat situ, umpat sini. Tuh. Ketika berislam tidak mengikuti manhajnya para sahabat. Ada anak kayak ini? Maaf, banyak. Rancak menjadi korban ajaran berbagai macam firqah, entah itu firqahnya Khawarij, rumahnya para teroris, atau firqah mereka nang urusan syariat di lapasnya, atau ajaran-ajaran nang lainnya. Bingung. Ingat, penyebabnya nang itu lain menolak Al-Quran, lain menolak Al-Hadis, tapi menolak manhaj para sahabat di dalam memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Di dunia itu kayak itu keadaannya. Baik, di akhirat wa nuslihi jahannam, dan kami akan menjerumuskannya ke dalam lembah Jahannam, wasaat masiran, dan Jahannam itu seburuk-buruk tempat kembali. Perhatikan, sebab melanggar dua perkara tadi. Jadi jangan dianggap biasa lamun kita menolak manhaj para sahabat dalam berislam. Bukan perkara ringan. Baik. Hadang holo. Kita jadikah sampai jam 9:30 tadi? Baik. Coba kaina pian murajaah kembali pembelajaran kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah pas pembahasan hadis Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu an. Ulun teruslah. Baik. Perkara nang ketiga. Tolong kita pahami bersama. Batauhid, tetap belajar, tetap mengamalkan. Pembelajaran at-tauhid yang dimaksud. Baik. Imbah tu pun tetap juga setia terhadap Al-Quran dan As-Sunnah. Bahkan bersikukuh kada kawa ditawar-tawar maumpati banar terhadap manhajnya para ulama ahli sunnati wal jamaah di dalam memahami segenap ayat Al-Quran dan sunnah demi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulangi, dua perkara ini diumpati sudah. Potensi bersama itu ganal kada? Ganal. Kemungkinan untuk seia sekata menghambakan diri kepada Allah Ta'ala dan setia terhadap ajaran Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, ini ganal kada kemungkinannya? Ganal banar. Harusnya apa yuk? Ba'akuran. Harusnya apa yuk? Jangan bahualan, jangan bakalahian. Ini batauhid. InsyaAllah istiqamah. Belajar Al-Quran dan Al-Hadis rutin benar. Berpegang terhadap manhaj para sahabat jadi pilihan hidupnya. Tapi kenapa tetap bahwalan? Kada kawa kada ada hilap saikit basingkingan.
ada salah saikit banar, menceling mata, bakukus telinga, cagat rambut kepala. Lamun nang lain salah, nang di luar, perjelas, nang kada mengikuti prinsip ketauhidan, nang kada setia terhadap Al-Quran dan As-Sunnah, nang kada umpat manhajnya para sahabat, mereka nang salah, masih kawa takurihing, masih kawa memaklumi, masih memberikan toleransi. Tapi lamun nang salah sesama penuntut ilmu, nang kaya musuh banar, si buruk kokok nang gitu teh, disambati, dikuyai, dimusuhi. Kayak itukah cara kita para penuntut ilmu hendak hidup berakur-akur? Mana prinsip tauhid yang mengajarkan kebersamaan? Mana sikap hidup untuk membela Al-Quran dan As-Sunnah serta manhaj para sahabat sebagai simbol dan prinsip paling utama untuk bersaudara dan bersaudara hanya karena Allah Ta'ala. Maaf, lamun ahli bid'ah nang salah masih kawa kada kawa ai nya kai tupang. Kenapa kada memaklumi penuntut ilmu nang khilaf? Nang salah saikit digaganalakan, nang hilap merangkai kata, menyusun kalimat, dikirim via tulisan bahwalan tagasnya tuh ketujuh banarkah mun ahlus sunnah wal jamaah ni kada baakuran? Kira-kira apa penyebabnya yuk? Sekali lagi, bukan tidak istiqomah di atas tauhid, bukan dikarenakan berlepas diri dari Al-Quran dan As-Sunnah, dan bukan disebabkan karena tidak setia terhadap manhaj para sahabat. Penyebabnya itu akhlak kita nambah masalah. Kada kaya itu ahlu tauhid. Masih ingatlah, mohon maaf lah, bahari sekitar tahun 2007-an, 8-an, 2009-an kita datang jamaah saikung tuh sanangnya luar biasa. Kak juga masih ingat? Kayak di ada wajah baru, himung tuh, senang banar, diperhatikan banar, disayangi banar. Wah ini masih juga kak ada rasa nangka itu. Bahari mencari batambahnya seikung jamaah tuh ngalih. Allah mauji kita sabarataan, jamaah makin bertambah, orangnya makin banyak, rasa tuh masih ada lah. Jujur, musibah bagi dakwah nang ini, lamun kita para penuntut ilmu ternyata sudah meremehkan prinsip-prinsip kebersamaan hanya karena Allah Dzul Jalali wal Ikram. Kada bagus banar lamun para penuntut ilmu baisi perhatian nang kaya itu. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim, kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegaskan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hadis yang ini bersumber dari sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an. Tidak sempurna keimanan salah seorang di antara kalian
kalian tidak akan beriman dengan iman yang sempurna sehingga kalian mencintai kebaikan untuk saudaranya sebagaimana ia mencintai andai kebaikan tersebut diperuntukkan bagi dirinya. Ulun batakun, siapa nang kada katuju diberi salam katuju barataan. Siapa nang kada katuju lamun dikuruhingi oleh kawan, dikuruhi kawan tu kita katuju sabaratan. Bujur kada? Baik, ulun batakun, siapa nang katuju dikuyak kawan? Siapa nang katuju difitnah oleh jari jilantih? Jari jilantih. Siapa nang katuju lamun disambati nang macam-macam oleh ummahat di Brazil sana? Kada dari Brazil. Atau nang di Afrika Selatan kah gitu nah. Kada katuju. Pertanyaannya, rasa seperti itu telahkah kita miliki hingga pun kita tidak senang menghibah orang lain, memfitnah orang lain, menyambati orang lain dengan sasambatan nang kada selayaknya diulah penyambatan. Kita kada katuju orang menyambati aku, muntung saurang pang. Aku juga katuju dikirimi kayadi itu lamun masak daging acil. Acil siapa kajiwa? Ajiwa. Acil siapa? Nanti paleh hari. Ya, jadi cara jolak yadi ini kaloko leh kaloko. Inya nang katuju terus aja sekali-kali mun katuju kirimi jona di subalah. Kan kadang kita tuh hendaknya kita aja nang manang terus leh. Kita kadahakun disambati, kadahakun difitnah, kadahakun. Kenapa kita hakun menyambati orang? Kenapa kita hakun menggibah orang, memfitnah orang, bersikap nak kada nyaman terhadap orang lain? Kayak itukah ahlu tauhid? Nang kayak itukah salafiyin? Berbagai macam permasalahan yang terjadi terkadang tuh dari sini. Ujian terberat bagi ahlu tauhid, ujian terberat bagi para penuntut ilmu nang berusaha benar supaya istiqomah di atas manhaj nang ini adalah napa yuk ujian terberatnya. Meninggalkan akhlak-akhlak nang buruk, nang kerap kali bukan kada rancak banar. Jadi orang Batu Merah itu karap banar. Penyebabnya itu gara-gara akhlak nambah masalah. Hingga gara-gara akhlak nang buruk bisa jadi orang akhirnya anti hendak turun ke majelis ilmu. Gara-gara lisan nang buruk, ummahat mahindar hendak berkumpul bersama ummahat nang lainnya. Gara-gara perangai nang kada terpuji, orang kada hakun lagi buat puasa wadah kita. Lamun nang ada nih kurang kotaknya, kotak nasi, bukan kotak suara lain. Kalau keseberataan sebagai penutup. Hampir jam 10 sudah. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis nang lain, dan ulun berharap hadis ini bujur-bujur kita amalkan. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'dhan. Seorang yang beriman terhadap orang beriman lainnya, sesama kaum mukminin. Kita sabarataan nih lah kalbunyani, bak ibarat satu bangunan, laksana satu bangunan,
Yashuddu ba'duhu ba'dhan, sebagiannya mengokohkan sebahagian yang lain, sebahagiannya menguatkan sebahagian yang lain. Maaf, bukan saling meruntuhkan. Coba belajar, kita sabaratan, belajar untuk menjaga akhlak kita supaya jangan sampai menzalimi orang lain pada sisi yang berbeda. Seandainya kita nang menjadi objek kezaliman, selama kita sadar akan ilmu demi ilmu yang kita pelajari, belajar juga apa? Memberikan uzur, memberikan maaf. Selama pemberian uzur dan maaf tersebut sikap yang memang selayaknya kita tampilkan. Jangan tadi saikit orang salah berucap sabulanan bahualan, salah merangkai kata, menyusun kalimat, meniti bahasa setahunan kada barawaan. Batamuan baliungan, bertatap mata kada bakurihingan, disurungi daging kurban mamakanan. Kurang lebihnya demikian, semoga ada manfaatnya. Jazakumullahu khairan. Ulun tentu ada salah, tentu ada khilaf, banyak-banyak mohon maaf. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wassalam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Video ini dibuat atas partisipasi dari donasi Anda. Semoga menjadi amal jariah bagi Anda semuanya.